talu lamiyatotiya to sa'ati botiya. De'uwitoyito amiyatotiya ra'iyatiliyo lo Kelurahan Bulalu, Kecamatan Kota Barat, meme tilumalu-tumalu. Bo pilopolayi'o mayi to keluargaliyo, meyambola to yiladiya lo keluarga Bapak Yamin, Yamin Bakari, Ibu Yuningsi Abdul Qadir Otoluwa, S.Pd. Tolo-tolodulungayi de olanto puluwutato luntu dulungo wolato tawu-tawuwa halipa to delomo kambungu wawu ma tolo-tolopatuju ma'o de keluarga Sangge, Bapak Haris Sangge, Ibu Warni Jes Lipu, bulito adati to sa'ati botiya. Wawu diyalu ngopohiya lo layi'ayi lamiyatotiya to sa'ati botiya, wonu bolo ma ijiniya lo mongotuwani, tuwani halipa-halipa lo lipu botiya, adati lo tolobalango ma mopotupalolo meyambola ma mopopotajaliyolo, dabo to umulolo amiyatotiya dipo mopotupalo. Donggo to'o-to'ole mayi tonggulo ato dalalo mongotuwani, tuwani halipa lo kambungu donggo tongguwalo, insya Allah amiyatotiya ma hiyala dalalo ma mopotupalo. To sa'ati botiya popoto'opuwo lamiyatotiya olanto puluwutato utoliya ma popoto'opuwolo matoduwo. Amiyatiya ma lo'otinga mola tahili odelo tahili lo ta odelo ito-ito tolo-tolodulungo wawu poto-potolodulungo. Wawu ma lobantala melo adati huwa-huwanto he rahamati ito meme ohilamu popasi lo lintonga lo adati. Amiyatiya tanu ma hitimenga hitaluwa kaulu lo ta odelo ito wolanto lo mongowutatonto, tanu de'u didu bubula wawu pontolo ito matoduwo. To momoliliyo ma'o leto to owoluwo lamiyatotiya to sa'ati botiya sama-sama ti utoliya ma motitalu de mongotuwani, tuwani halipa lo lipu botiya, adati lo tolobalango botiya ma popotajaliyolo, insya Allah de ma to'u-mato ma to'u-to'uwatolo, ma popoto'opulolo hingga ma wolo. Moma'apu pi'u-pi'u ma'apu talu-talu mayi de mongotuwani, tuwani halipa-halipa lo lipu botiya. Tuwani-tuwani halipa-halipa buto'o ma limo-limo mota to huhulo'o wawu diyalu ngopohiya potitalu lamiyatotiya to sa'ati botiya, banta-bantalayi lo rahasiya. Imbihiya, ami hile izini u ma molumula molo'iya meyambola mokakauliya poposabu to mongotuwani-tuwani halipa lo kambungu botiya. Wonu bolo ma lo'otoduwo izini meyambola ijiniyalo, boyito to rahasia bibito banta-bantalo. Insya Allah amiyatotiya mehe dalalo u mulai botiya mati. Syukuru alhamdulillah tuwo-tuwatotiya ma lolalayiliya podu-podulu po'u-po'uda'a de halipa lo puja wolo buto'o sariya ngope'e ma'o modiyanu hewolanto sama-sama utoliya. To oluwolo ito ma hile-hile ijini wawu dalalo u ma mongoalo binggilo wawu bantalo ito ma toduwolo datang dulu bubula wawu. Ya botiya mayi lopatato ta ma mali mopo'odapato to adati to tudu to wombato. Ti utoliya wolato ma longohi mayi hulaloliyo meyambola bayahiyo, wonu debo odelo dula'a sipati ma baya-baya, wonu debo odelo hulalo sipati ma ila-ilalo, wonu ilalowanto imbihiya imbihito ti utoliya wolato ta tobo'okini lo ohilito, wonu ilalowanto teto-teya ti utoliya wolato ta lito-lito to pali popadunggala lo umela. Bolo woluhelo toliyo liyo to tibu ma ponto-pontodu ta lito-lito ta ma to'otodu bolo woluhelo to ba'ato, to tibu lopa-lopato ta hulo-hulo lahikinto bolo lato wawu piyaliyo boli lingga to yitato, ode bo ta ma salu-salu bili mato tanta boyito ta lowali luntu dulungo wolato. To sa'ati botiya bo ito watotiya ta pilopobantalaliyo mayi lo rahasiya lo sekeluarga imbihiya imbihiya, tunggulo u ma mokakauliya, ma mokakauliya wawu ma poposakusiyo to mongotuwani-tuwani halipa lo kambungu botiya. Wolo mongodula'a bubateyi hadiya mato tambati mola mayi to sa'ati botiya. Wonu ma satuju mongopulutato ngopanggila adati wawu popoto'opuwola olanto pulutato, utiya tonggu-tonggulo hukumu tuwoto u ma yilehelumo mopotuwolo dulungo boli ma wolo-wolo dutoyungo, to sa'ati botiya ma popoto'opuwolo wawu ito bolo ma'apuwolo adati boti ma heyala ijini ma mali ato. Po'ito biluwali amiyatotiya to sa'ati botiya pilopobantalaliyo mayi lo keluarga Bakari, Ibu Yuningsi Abdul Qadir Otoluwa, S.Pd., de'uwitoyito pilibantalaliyo mayi tila-tilanggula amanati. Amanati lo sekeluarga ilotola wawu tala-tala mayi de sekeluarga ilodungga amanati boyito lolotunggula to salamu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kenikmatan de'uwitoyito umur panjang, kesehatan, kemaslahatan, kesempatan, ma mayi pilopotaluwo to tambati mulamahe to sa'ati botiya. Salawati wawu salamu du'ola ode Nabinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, to momoliliyo ma'o leto to owoluwo lamiyatotiya ma motiayi mayi tela to silaturahim. Wumbuta wawu wabala lo sokoluwarga imbi-imbiha teto teya wawu teto. Wonu bolo didulu bubula wawu pontolo banta boti ma popoponuwolo, ma popoamangolo, ma popotabiyolo, dabo to owoluwo keluarga Sangge, Bapak Haris Sangge, Ibu Warni Jes, tiluhuta leme'e lo Allahuta'ala zuriyati sipa-sipati moli u Hawa isimuliyo ti Kristina Sangge SM. Dabo to mulolo-mulolo potoloduluwo keluarga Bakari, Bapak Yamin Bakari, Ibu Yuningsi Abdul Kadir Otoluwa, SPD. Tiluhuta leme'e lo Allahuta'ala zuriyati sipa-sipati moli u Adamu isimuliyo ti Rahmat S Bakari S.Kom. S.Kom. Dabo to momoliyo ma'o leto salamu, salamu, gumo idigamu mopodumangayi lo salamu, uwito pilomulo kalamu, kalamu, kalamula, wolo Allah Rasulullah, uwito polotumbula, uwito polotumbula lo to payi bilantalo. Odito ma malo habari ito odelo ta misa-misali lonto huliya lonto loito pitango hungge me mopota'uwa loloiya moduwa u opujiya. Salamu wawu salamu, salamu lo hunggu-hunggiyo idigamu ito ma lopodudulo salamu mopotuwawu lo pahamu. Ito odelo ta misa-misali lotohuwa mohile u oponuwa me mohabari u hitahuwa paramata to tahuwa, wonu dipolu ta bolo mehi woli-woliluwa. Bo mowali potimamangayi lamiyatiya lonto debo babantala ma odelo kawulota odelo ito amiyatiya odelo ta misa-misali tawu-tawu hulawa ngopata. Wulu-wulu to balata bilalo lo paramata tineliyo dunggilata debo luta me ngopata-patata bo dipolu ta melohutu ma'asa. Haba-habari insya Allah ma ito-itolo. Ta ma mowali tolomolo meyambola ta meme kakali tabi. Tuluhu olango debo luta motimuhutu motiyabango, boli polosadiya mayi u pulu-pulu to aba-abango polile pehedupo to mongodula'a mongotilowa mongotiyamo. Woluwo lamiyatotiya to sa'ati botiya wonu bolo ma ijiniya lo mongotuwani halipa lo kampung botiya, ma molenggota ma'o oluwoliyo lo panggila adati utiya botiya pajabiya pilitango wolo u'udu balango sarati hulongango tahiliyo milobango, insya Allah potala bolo ma'o moduhenga tilango to sa'ati botiya popoto'opuwo lamiyatotiya olanto pulutato utoliya wawu boli ma popoto'opuwa bolo ma'apu'olo ma mali olo ato. Jo, syukur alhamdulillah wa syukurillah. Botiya dila bo mohiya melo wakutu botiya ma wane-wanelo, dila bo mopo'olinggahu ma'o tolalo ma tolodulahu, dila bo mayiya melalo de mota buladu pohuwalingalo ma'o huya to dalalo ma peta'alo dimota to dalalo wawu ma bolo diya buwalo do'a hedutolalo. Amiyatotiya ma tilumapalo ma lo'ilopatuju dulungo to pormata motutungo, amiyatotiya ma mayi oponu mayi tomungo olonto mele tolodulungo. Insya Allah potala bolo tumuhu wawu mombungo. To woluwo lamiyatotiya ma lo'ilopatuju damango to pormata motilango to talu lilowoliyamo. Amiyatotiya ma mayi oponu mayi otoliango olonto mele tolobalango. Insya Allah potala bolo ma'o moduhenga tilango. Wawu pormata pilolulu ma denggo mola to tamati mola mahe to sa'ati botiya. Tolo-tolodaha keluarga Sangge, keluarga Sangge, keluarga Bakari, keluarga Otoluwa ma mopotalu loyihile, ma mopotalu loyihile, bolo loito keluarga lonto buladu, keluarga lo bulu lonto bululi, ma mohihiyowa motolodulude, motolodaha, motoloimato, motoloparihala, debo odelo pomarihala li keluarga Sangge to dumodu poto'olulango to huya to dulahu, to sa'ati botiya popoto'opuwo lamiyatotiya lonto pulutato utoliya ma popoto'opuwo boli ma toduwo. To ma dulu-dulungo ilopatuju damango to paramata motutungo motilango ma pe'ipomonu pe'ipotoliango. Amiyatotiya to mulo-mulo ito dipo mayi oponu, amiyatiya to olanga tunuhu olango ma lotibuhuto lotiamango mongotilo mongotiyamo ma moponu motoliango, lo utonu ma'o toliangonto olamiyatiya tabi. Amiyatotiya to sa'ati botiya, iba-ibarati botiya utiya baliyo ma'o amiyatotiya de'u putungo bunga sambako botiya de'uwito lalilo ma'o lamiyatotiya to topango. Ma mota pomulo lamiyatiya to pango, amiyatiya ma mobuhuto motiamango, de'uwito insya Allah tingoliyo bo ma'o mombungo. Wonu diya buhutaliyo to mopoto'ulolango, dahali utoliya wolato botiya bolo ma ma'o motatango wawu dahali ma mali ma'o mokoango, huwolo ma popotoduwo. Ahengo u motontango. Ito sama-sama mohile du'a sukuru to banta du'a nuru olayidu umuru lumune tumutulu hihile to bayi lo kabulu. Sama-sama ito mosukuru to owoluwo lo banta wawu juriyati donggo pe'e ma'o sama-sama ito mosalawati. Keluarga lonto buladu, keluarga bululi, ma mohile du'a de Allahu Ta'ala sampai mota dudupo u kiyamati mongoliyo botiya bo mopoponuwa wawu bo mototolianga. Uwito posukuru lamiyatotiya, insya Allah, amin. To momoliliyo ma'o leto to owoluwo lamiyatotiya to sa'ati botiya ma bolu-bolo ma ijina lo mongotuwani halipa lo lipu botiya ma molenggota ma'o toluliyo lo panggila adati utiya botiya ma mangopututo polile pohedupo mola to tawunguto ma mangotoromoni ma mongo'alapohongi ma mangotapahula amiyatotiya ma mongo'ata jumula. Dabo to sa'ati botiya jumula botiya bo donggo putu-pututo ti utoliya wolato mohe mongo'ato insya Allah diyalu bo mumokeleato ma popoto'opulowa ma mali toduwo. Toduwolo ito mongo'ala u putu-pututo. Bo tembe wawu luhuto diyalu bo molu'u-lu'uto. Lana-lana ma'o de titimenga lo mongotiyombu to mulo de uwito seminar adat lo Suwawa Limutu Hulontalo, Hulontalo Suwawa Limutu. Amiyatotiya to sa'ati botiya debo donggolo motitalu tumalu. Wawu diyalu ngopohiya potitalu lamiyatotiya to sa'ati botiya debo donggolo pota-potayi to yiladu habari. Ohihile u ma lomohumbito to talu lo mongobubato mile hadiri to bulito, to utiya, to uwito, haya'a wawu dilito, dila olo malo delo langgato lito. Ohihile motombipidu haya'a wawu li'idu, ohile moyilalo haya'a wawu tanggalo, adati ma dili-dilito, ito boli hepopo'ayito ma hidilita hedapata, ito boli popotangata ma hidilita hedetuma, ito boli podedewuma. Dabo amiyatotiya rasa khawatir modilito boli dehuntingo dila me'eto, rasa khawatir mohuntingo boli dilito dila medembingo. Ngo'idikikiniyo mayi popowulala, lepon dila ma delo haya dalalo, ohila mopopoluneto, lepon dila ma lotanggaliyo deheto. To sa'ati botiya popoto'opuwo lamiyatotiya lanto pulutata utoliya. Ma popoto'opuwolo wawu ma toduwo. Wololo ta delo ito wolanto wolo mongowutatonto tanu ma ilalo lo tomimbihiyo polotu'udu wawu tanggalo openu diya ma delo uwali monto Limutu wawu de ma'o Hulontalo. Bo mowali potimamangi lamiyatiya lanto ilohanga to ta delo ito wolanto wolo mongowutatonto ito ta motongolito. Wonu ito modilita to seminar 250 layi-layito, wonu ito modilita to masa wali 80 wawu tolokati motolo'udu motolo'adati 48 sale-saleyali po'olimo wali panika pangawalu. Wonu ito donggolo molosipati, wonu ito to Limutu wali uwito ma pohutu, wonu ito to Hulontalo uwito u ma lowali dalalo. Bolo amiyatotiya bolo motitalu de ta delo ito lanto motatoto tonu u ma poliyoleto teto amiyatotiya tanu ma titinga tupi-tupito kalu lo ta delo ito to adati buli-bulito tabi. Latiya botiya bo kene tilo'oto. Syukur alhamdulillah wa syukurillah. Amiyatotiya to sa'ati botiya pilopolayiyo mayi lo keluarga Bakari. Ibarati amiyatotiya botiya mo'otola ayuwa, mo'odungga ayuwa, tumoto ayuwa, tuwo-tuwoto ayuwa. Amiyatotiya mongotiyombu to tumudu mila'owa lo u'udu, hudelowa tu'udu, wonu bolo ma humutudu masama-sama ito molu'udu, wonu bolo mou'alo masama-sama ito mongilalo. Amiyatotiya puli utoleyali mayi keluarga Bakari tila-tilanggula adati, adati, adati hepotola adati lo mongotiyombu to mulo tutu sambe masa botiya debo odelo ma lohilaniya hibakiya ma to talu lo mongobubato hihadiriya to tamati molamaya to sa'ati botiya. Adati lo hunggiya pita-pitanga lahuwa. Hamalo ma to tonggu kati mahar bulalo omonu polidulu ta ilopodulu luhuto gambele tembe taba'a tumula pulitiyo. Wa debo woluwo buwa-buwale woluwo to olohile debo to dibalakale debo woluwo buwa-buwa bo donggo ma'o to ayuwa momungo de ma'o to abodi poilotipuwa. Woluwo ma pidu-pidudutu bo mola to hu'idu buliyo huto. Wawu de'u ma to sentral botiya ma huntu-huntuwa wawu maharuliyo hehe lo laku pidu-piduduto tanggulo, hehe lo tanggulo pidu-piduduto laku. Utiya maharuliyo seperangkat alat solatliyo, o cipo, sujada wawu o Qur'aniliyo. Wawu to olohiliyo de'uwito hulawa tangguliyo, wawu pe'itangguliyo olowatotiya utoliya layi'o de'uwito mopulawalu lo haram, uwito pe'itangguliyo. Wawu uwito olo buhetiyo wawu ma mola pongakajiliyo imbihiya imbihito bo 2 haram u pongakajiliyo. 18 gram u pe'itangguliyo, bo 2 gram u pongakajiliyo. Uwito ma potitalu lamiyatotiya, amiyatotiya bolo mo'iwololo, tanu anungatiya bolo ngoma-ngomatolo, bolo to'olantolo, wonu ma tolimolo, ma toduwolo, dipo tolimolo, amiyatotiya ma mohuwalingolo. Lo ta delo ito wali hulanggili hulalata wolihi pato'adata patoputu buwata polinela ponga'ata to pipide ulayata. Tonu la helangga-langgata alihu ito mowali basarata wonu ito basarata hu'idu madata mongopulu tangga pade bolo-bolo eyata kawasa. Tanu tuwawu pilotimu'ata duluwo mali ubiliyasa uwito memang ma to talu lo masa. Tanu totolu uwito ma bolu-bolu donggo masa omo-omolu lo wopato ma labatu tulanggato tanu uwito lo bangusa to yitato. Tanu duluwo pulo buwata tanu uwito u ma mo'olapata. Tanu amiyatotiya ma toli-tolimo delomo hila molingo wolo didu wobutingo wonu modiyanu hedulo rupa lo ta teto tiya tanu uwito boyito. Tou dipo ito wawu watotiya ma lolutorasiya to dipo watiya uwito musawara memangi ma tongo-tongoli. Woluwo lamiyatotiya to sa'ati botiya wale lo'iya botiya ma yilapato. Wawu bo 30 pato'o meheluwolo mobonto'o. 30 pato'o meheluwolo mobonto'o. Wawu ama-amango ipi-ipito uwito boyito debo ma wawaito to jumula boyito. Wawu tihu-tihula to pango tungeli sangga-sanggango ma tolimo tilango mobongu motili'utu hedede mayi lamiyatotiya ma didu mohuto. To jumula boyito ma yimu-yimumuto. Hulala wawu poliyama uwito boyito ma lotuwanga. Bo u wolo lipu amiyatotiya ta momonto'o wawu u potongolipu ma ito wawu watotiya, bo to sa'ati botiya dipo wayitiyo amiyatiya. Tanu bo odito ma pititalu lamiyatotiya bolo ma mo'iwololo ma toduwo. Ngonti mola ma ilokauliya mola lo watotiya, to'u dipo ito wawu watotiya ma loluto rahasiya, to'u dipo watiya wawu ito. Musawara boti ma tongo-tongolito. Bo wonu modiyanuhe pohutu to Limutu, amiyatotiya ta lopohulo'o, ito ta momonto'o. Wonu ito to Limutu tanu odito diyanuhe lopohuli wawu pohutu, wonu ito to Hulontalo, tingga ito ito-itolo, tingga watiya watiya. Tanu ito potalu lamiyatotiya, amiyatiya me wololo to ta odelo ito. 17 amiyatotiya modepito. Wa insya Allah satiya mola mongodula'a mongotiloimbiya-imbiyito mola to tanggal 20 April 2019 ito mola mopo'ayito. Lo'iya botiya ma yilapato debo donggo tabito tangato ma to tanggal 27 amiyatotiya meme mopotonapata adati lo u dilutu. Wawu satiya mola mongodula'a mongotilo mongowutato mola to tanggal 20 April 2019 ito mola mopo'olapato. Wawu dulahiyo botiya dulahu Sahutu, u mali patato lamiyatotiya, amiyatotiya modelo u molalayu ngope'e, ti Pak Sangge botiti, de'uwitoyito pelaksanaan akad nikah botiya mohama pagi atau dumodupo. Watan ma mola pijangkar. Lokakauliya botiya to sa'ati botiya ju moli po'iulintapo to halipa mopo'opatato. Amiyatotiya to sa'ati botiya, elepon didu mohahabariya situasi botiya didu mali mokokoniyo a ito wawu watotiya. Ma mohile ijini u molumula molo'iya wonu ma lo'otoduwo ijini meyambola u ijiniyalo u molo'iya botiya ma tumula. Tumulo molo'iya potuhata rahasiya wonu tala to huhulo'o to halipa titilo'o, wonu tala to nona'o to halipa to bula'a, wonu tala to ayuwa to mongotiyamo pituwa. Wonu tala to bahasa moharapu potuhata wawu mo'otoduwo potuhata, alihu ito mali basarato, wonu ito mali wali basarato hiyambola hu'idu ma mowali data. Lamiyatotiya bo pilopolaimi keluarga Bakari, tolo-tolo dulungo de olanto puluta to lutu dulungola to tawu-tawuwa halipa to delomo kampung wawu ma tolo-tolo patuju ma'o de keluarga Sangge lipu bulito adati to sa'ati botiya. Wawu diyalu ngopohiya lo lamiyatotiya bo pilito oliyali me pilodiya momole me tila-tilanggula adati, adati, adati hepotola adati lo mongotiyombu to motutu sambe masa botiya debo odelo mali hilaniya hibakiya ma to talu lo mongobubato hihadiriya ma to tambati molame to sa'ati botiya, to sa'ati botiya meme pilopobadari, meme pilopobayahu, tunggulo ma popoto'opuwola oteli wajibuwola ta popoto'opuwola lamiyatotiya, hulala ta hulilingo adati duluwo lo ulimo amiyatotiya ma mopotolimo lo hila molingo wawu wolo didu butingo. Payimu sowali Limutu Hulontalo uti meme hanta-hantalo dabo donggo lo po'i'ilalo, insya Allah didulu ma'o wawu lopotala bolo ma'o odi-odiyalo. To sa'ati botiya ma popoto'opuwolo ma toduwo. Ma hila ma pe'etou'a to olanto puluta to adati dapa-dapato. Watotiya ma moloduwo me odelo ta lopowakili ma toduwo me ode tili ma lopololimowalo payu lo Limutu Hulontalo. Ito nona'onto ma lotu'a-tu'alo debo tanggu-tanggulalo wuduwa ma metalo. Lamiyatotiya melo otoduwo lilo bulilango lonto mongodula'a mongotilo mongotiyamo. To sa'ati boti ode adati lo Limutu lo Hulontalo uti meme hanta-hantalo, bo ta obiya botiya kan bo tanu diya ma didu mayi ma enggi-enggilalo bo lotu-lotutalo. To sa'ati botiya ma hila mohudu-hudu, mohudu tuwango baki. To tonggu maharu wawu kati u mulo-mulo posalawati utiya tonggu. Tonggu lo unggumo tuwoto u mayi lehelumo mopotuwawu lo dulungo boli ma wolo-wolo dutoyungo. Tonggu. Oluwoliyo kati, kati lo adati, kati lo martabati, lo dingo wawu sarati, lowali pake-pakati olanto jama'ati. Otoluliyo maharu-maharu ma lotilani to baki camarilangi tapahula sadangi tuwangiyo minyawangi, minyawangi tuwangiyo, wawu debo o cipo sujada wawu o Kuru'aniliyo, wawu debo woluwo hulawaliyo 18 gram peitangguliyo bo 2 haram pongakajiliyo. Olimu onanati opatodu olangge otubulaliyo, ma toduwolo ito milongolo watiya, Pak. Odelo ta idelo ta dele ito ali oluhuto ogambele otembe taba'aliyo olimu nanati lipatodu olangge litumula to pulitiyo tingga debo woluwo buwa-buwaliyo, uti utuwawu lo u pilolamahiyo. Ito sama-sama mohuhuluta lo utolema motitalu ma'o ode sara'-sara'iyo meyambola ode kasisi, wali uti adati lo lahuwa ta ade aturuwa tanu mulo-mulo ode ta'uwa, ma toduwolo adati tanu ma popotolimolo.